saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 16 ma mwai wa 12, ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ndikwatya watinda nesa. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũkũlw'a atetheesye wakinĩ wa mũlati wa lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa kũya kaũntinĩ ya Makueni. Spika wa mbunge ya Kitui kũthing'ĩlĩĩla vata wa amemba ma mbunge sya kaũnti kũnewa kĩnandũ kya maendeeo. Atongoi ma kanisa kũkũlw'a mekonie maũndũnĩ ma ũtongoi kũlũlũmĩĩlya mĩtuo na mwolooto myanyanĩ kĩvathũkany'o. Na aĩmi kũthuthw'a mavande mbeũ ila syavandawa ĩvindanĩ ya tene kũtetheesya kũkitana na ũalyũku wa nzeve na mawau kĩvathũkany'o. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩa maũvoo maitũ kuma kaũntinĩ ya Kitui, vala spika wa mbunge ya Kitui na ũla nĩ Kevin Kinengo Katisya nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa amemba ma mbunge sya kaũnti kũnewa kĩnandũ kya ward kana Ward Development Fund nĩ kana kũmatetheesya vanene kwaĩlya ũthũkũmi woo isionĩ sya ndũanĩ. Kinengo aneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya amemba wa mbunge ĩsu wa kuma wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya Katĩ, na vala, kana kuma wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Paul Maluki, vala waweta kana nĩmekwĩthĩwa maiendeea kũthũkũma mwene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte ungu wa silikalĩ yake. Gavana Malombe, livoti yake Onesmus Kyalo. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwathingĩlĩla vata wa amemba ma mbunge sya kaunti kũnengwa kĩnandũ no kana kũtwaĩsya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Ũla waweta amemba aya nĩmo methĩĩtwe mayĩkala na ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kinengo aneenea kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya amemba wa mbunge ya kaunti ya Kitui Paul Maluki, kĩla kyatwawa kwa wodinĩ ya Kĩthumula kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. So ithyĩ tũendee kũkitĩa MCAs manengwe kĩnandũ vekĩtwa Ward Development Fund. Ona kũu nzembete Makueni, nenda kũthi kũkomana na ministers ala mekuma national government na ma PS kwĩtha me vau. Nĩthi nĩme, na twĩ vu ma speaker monthe me 47 ma mbunge syonthe sya county. Tũthi tũme MCA anengwe kĩnandũ. Kweli kĩu nĩmũkenda? Wĩse kwĩthĩa Maluki e vano, no wasye sukulu ĩla nĩmũkwenda kĩlasi kĩ kĩũthi. Akwasye vaa nĩmũkwenda kyoo kĩkwĩkĩwa. Sasa mbaitũ, nĩnĩ tũtũngĩa ngavana witũ mũvea kwĩsa kwĩthĩa ngavana ona mwĩao ũsu ũtevo, nĩweetie ĩla yĩtawa CLIDIP projects na Pro-Poor bursary. Ĩsu nĩ equivalent ya Ward Development Fund. Ĩngĩ Kinengo nĩwathingĩlĩla kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩendee kũthũkũma kwa vamwe na ũkava wa silikalĩ, aivũthĩĩsya nzika ila siendee kana ve na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ ya Kitui. Kwa niaba ya mbunge ya Kitui yonthe, ĩla nĩmyo nĩtongoesye, kwa niaba ya serikali ya Kitui, na twĩ na ngavana ĩyo, tũminũkĩla meeting. Ngavana witũ mbaitũ andũ ma Kitui, teka maũndũ aa mwinĩe kũtavw'a, ithyĩ ta mbunge na ngavana tũthũkũma nesa vyũ, tũkwatene kw'oko ĩana kũvayana. Ĩndĩ kwĩ andũ me kũũ nza matendaa kwona mũuo, ĩkwĩthĩa mayĩsaa kĩla kwĩna nduuthĩ. So ĩtũmũkũlya mũtũvoee nduuthĩ isu sithele. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nake memba wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Tharaka Muthengi Ndagara ũnawetie kana kĩnandũ kya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkyaĩle kwĩthĩwa, vala ũnawetie kana ũneenany'a ũla ũnatwaĩĩswe nĩ ngalĩko ya ũlei na silikalĩ mainavikĩa kũneenanĩsya wendekithyo woo syĩkalonĩ isu na nĩ ũndũ wa vata. Kuna swala lingine la Ward Development Fund kwa MCAs ambalo vile vile halikuweza kutiliwa mkazo wakati wa bipartisan talk. Na tunasema na tunaambia wale watu wengine, lazima swala la Ward Development Fund lipatiwe kipaumbele, manake pesa za MCA zikipatiwana pale ama maendeleo kama CDF ikikuja kwa MCA, itakuwa ni vizuri sana, manake wananchi watapata maendeleo. Yu amemba aya ma mbunge sya kaunti menda manengwe kĩnandũ ta ayumbe ala angĩ ma silikalĩ nene kũtetheesya kũluta maendeeo wodinĩ syoo. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, namo amũika nĩmendeka kwĩkonia mũno na maũndũ ala matonya kũkĩlya inengo syoo nĩ kana kwĩyendeesya na atongoi kwĩthĩwa maimakwata mbau. Ũkũlyo ũũ ũmwe nĩ ũmwe na ũla wavingũa kana nĩ ũmwe ũla ũkwataa mbau maũndũ makonetye amũika, na ũla nĩ Daniel Makena, ũla wavingũa tournament ya thanthatũ ya Makena Tournament, vala waweta kana nĩmekwĩthĩwa maiendeea kũkwata mbau amũika. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, namo amũika maineena nĩmaumie ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ nasyo ivikĩe kwĩthĩwa iyĩkĩĩthya kana iwanza nĩ nzeo ĩvindanĩ yĩla kwĩna mbua, na ĩndĩ mathaũ aa methĩwa maikomanĩa amũika kuma isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ vamwe na Mwala na isio ingĩ kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Kumana na kĩthito kyake kya kũendeea na ũkwatany'a amũika, Daniel Makena aelesya kana ũtalo wa amũika ala methĩĩtwe mayumĩlya nthĩnĩ wa mathaũ aya nĩmaendee na kwongeleka. Na savalĩ ũyũ wa thanthatũ wa mathaũ ma Makena Tournament imenda amũika kũendeea na ĩyumĩlya, no ta ũu makũlya atongoi kũmakwata mbau nthĩnĩ wa kũthengeanĩsya amũika na kũkĩlya kana kũaĩa inengo syoo. Tũorganizĩte event ĩno to honor our dad who passed on in 2017, and this is the sixth edition. The essence yĩthĩawa yĩ ya kũete mũika vamwe na kũnurture talents. Hasa hasa mũsimu wa Christmas, nĩtwĩkaa, nĩtũ bring the community na tũima sensitize maekane mendarati kwa wingĩ. So, nĩtwonete yĩ grow, nĩ event ĩ growĩte, although with a lot of challenges. So, tiũkũlya andũ ma wendi mũseo kũya nza, people of goodwill, mũke mũtũkwate mbau. The events have grown. Kuma twambĩĩe twĩ timu nyanya, na yu last year tũnaĩ 23. Now this year twĩ va timu 41 across Matungulu na part sya Mwala. Mathaũ aa mavingũa iwanzanĩ kenda kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, ikomany'a mbee wa timu 40 vaa imenda na mathaũki kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo ĩla maendee na mathaũ moo, no kana ĩngĩ ũnĩ woo waĩle na kũĩkĩĩthya kana mai na mĩtuo mĩthũku ĩtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Ũmũnthĩ twa launch mũvĩla ũũ iwanzanĩ kenda tofauti, with each kĩwanza kĩna minimum of five teams. So yĩendeea mpaka 24th, na twĩkwatya Ngai nũkũtwĩka nesa, na ĩtwona talent, na ĩtũendeea nona talent kũu Matũngũlũ, na eventually tũyũkĩlya mũvĩla witũ kũu kĩsionĩ kya Ũkamba. Ũki onthe nĩmũkũlya mwĩke mazoezi nesa, na mũi avoid mĩadarati, nũndũ talent pays. Nĩnonete andũ aingĩ mũno maĩva mũvĩla. Of late twĩneena ũvoo wa Adrian Kibet na Amos Wanjala, ala manaendie Spain kũthaũka mũvĩla. So, twĩkĩe vitii na mũvĩla nũĩvaa, na twĩkĩa twĩ focused maishanĩ. And discipline should be the key to everything. Kumana na mbua mbingĩ ila ĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o, iwanza mbingĩ nĩsyo syoneka itesa ũthaũkĩka, na kĩĩ kũvĩngĩĩsa mathaũ aa maendee na ũtwaĩwa nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Matũngũlũ. Vaa namo maikũlya atongoi maĩkĩĩthye kana iwanza nĩsyaseũvw'a itonya kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ na inengo. Nĩ kĩla ngũlya nĩ our leaders matũseũvĩsye iwanza, twĩna challenge kĩnene, siona kĩw'ũ na and everything. But where there is a will, there is a way. We will conquer. Na mũvĩla tũithaũka twĩkasĩte mũno. Far tukiongea hakuna ground fit. Ukiangalia ground ya kutoka Tala Boys, Tala Township ndio home ground, hakuna ground inaweza chezeka. Imebidi tuletwe huku, pia huku ground ni mbovu kabisa, inabidi tu tujikaze. Tunauliza wenye wako huko juu, wenye tuliwatuma huko juu, watuwakilishe manze. Waache kwenda kulala huko. Tunahitaji ground, tunahitaji balls, tunahitaji kila kitu hapa. 'Cause kaa si mtu ameweka tona yake private, hatuwezi pata ingine. Ni ile tu ya kwanza tuliona ya mama gavana hapa. Hakuna ingine, na hii ya Makena ambayo hukuja kila mwaka, ambayo tunamshukuru na aendelee kuiweka tena na tena. Tumekuja hapa na one aim. Tunataka kuwin hii kitu na tuwin tena. Tukiangalia previous edition tulitokea semis. Tulipigwa penalties tukatoka. Hii tumekuja tukijiaminia, tunataka kuwin. What we believe, tuna believe hatukuji kulose, tunakuja kuwin kila kitu. Tuna si easy kuwin, lakini tuna expect Mola atatujalia ushindi. Hiyo hiyo tu. Mi na expect tubebe hii kitu juu tumetrain poa na tuko pamoja. Hatuna viatu na vitu zingine, so inapata ni ngumu sana si kuwin game hapa juu matope ni mingi hivyo. But tumefurahi kutuwekea tournament. Tunafurahia pia kukaribisha majirani wetu hapa Celtic, na tunaenjoy sana kuwa pamoja tukicheza pamoja kwa hii tournament ya Makena. Mũtongoi mathaũnĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo makonetye ũĩmi, vala aĩmi va nthĩ ya Kenya nĩmathuthw'a mavikĩe kwĩthĩwa maitũmĩa mbeũ ila syavandawa ĩvindanĩ ya tene, nũndũ nĩsyo itonya kũkitana na ũalyũku wa nzeve na kũsianĩa mowau kĩvathũkany'o ala makwataa mĩmea na andũ. Mbeũ sya kũseũvw'a ila syĩsĩkanĩe ta hybrid na GMO nĩsietete mũisyo mũnene nthĩ yonthe, na kũete kana kũtuma aingĩ mavikĩĩa kwĩthĩwa maikwata ũkũno, kũu aĩmi maikũlw'a masyoke mbeũ ila matũmĩaa ĩvindanĩ ya tene. Robert Mũtukũ nũneenanisye na amwe ma aĩmi na yatũmbanĩsya livoti ĩĩ, na kĩĩ nĩkyo kĩlungu kitũ kya mbee. Aĩmi vaa ĩlembetanĩ ya Africa kuma tene nĩmakethaa na kwĩyiĩa mbeũ kweteela ĩvinda ya mbua nĩ kana mavande mbeũ ila vaa Ũkamba tũsyĩtaa sya kĩthĩo kana sya Kĩkamba. Ateo kuma myakanĩ ya 1970, kĩĩ nĩkĩvĩndũkĩte na kũtuma ĩlembeta yĩĩ ya Africa yĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene wa lĩu. Ithyĩ vaa Kenya na Africa at large, nĩtwĩthĩiwe twĩ atũmwa kana twĩ ngombo sya mbeũ kuma multinational companies ila wĩawa mbeũ ii wavanda ndũkatũnge ĩngĩ mũũndanĩ, tondũ kĩla waumya mũũndanĩ nĩ lĩu. Na ithyĩ ta Akamba tũyĩkũlya-ĩ, kyo nĩ kyaũ kĩĩ ũvanda kĩte mbeũ? Nĩ kumana na kĩĩ vala ngwatanĩo ya makundi ala meũthuthya aĩmi kũsyokea nĩma ya tene ya Biodiversity and Biosafety Association of Kenya, kana BIBA, yĩendeeie kũmanyĩsya aĩmi ĩũlũ wa kũia mbeũ ii sya tene na ila itonya kũũmĩĩsya mawalyũku ma nzeve na mawau kĩvathũkany'o ma mĩmea. Tukiongea juu ya kilimo hai, lazima tuangalie mambo ya mbegu, kwa sababu mbegu ndio inaleta ile variety, na tukiwa na ile variety ya mawele, mtama, maharagwe ya aina nyingi, mahindi ya kitamaduni, tunaweza na mboga zetu za kiasili, tunaweza kuwa na ile better nutrition. Raphael Mutie Mbuvi kuma Mĩkũyũ Masakũ nĩ ũmwe wĩkonetye na ũĩmi ũũ na kwĩthĩwa aiia mbeũ yake ya kuma tene, vamwe na kũsomethya aĩmi ala angĩ ũndũ wa kũia mbeũ. Nyie mbeũ syakwa nĩnĩyĩiaa, na ila syaĩ syaaie nĩnaatĩĩie kwĩsĩla aĩminĩ ala akũũ, ta nĩ twasye ta kuma ngalĩ sya Makũenĩ, nĩkw'o nakwatie isu syaĩ mbau. Na mbeũ syakwa neeseũvĩsya, na kĩla mwaka nyie nĩnĩyĩiaa mbeũ, na ala mooka mayenda mbeũ, nĩnĩmateaa na friends nĩtũsheaa mbeũ. Tondũ nooka kwaku noona kĩndũ kĩseo, na nĩ kĩndũ native kyaĩ kw'o kĩte kw'o, nditiaa, either tũshee kana ũndee. Beatrice Wangui Mwangi kuma Gilgil, kaunti ya Nakuru, nũkũelesya ũndũ we na kĩkundi kyake methĩĩtwe maiia mbeũ yoo. Tumefundishwa maneno ya kukausha vizuri, maneno ya kuichagua vizuri, ya kuipepeta vizuri, na maneno ya kuziweka vizuri. Kwanza maneno ya kuangalia kama zimekauka vizuri, hiyo tunaita moisture testing, na maneno ya kuangalia kama zitamea vizuri na njia ya germination test, ambayo tunafanya vile mkulima mdogo, mkulima mdogo hanaga zile mashini kubwa za kuangalia hizo vitu zote, lakini kupitia haya masomo ya Seed Savers tumefundishwa, ukitaka kujua mbegu zako kama zimekauka vizuri, ninatumia chupa ya glasi, naweka chumvi, mbegu zangu zinakaa hapo kwa siku 3. Kama hazitakuwa zimekauka, hiyo chumvi huwa imenyonya yale maji na chumvi huwa ina stick kwa chupa. Na hatuwekagi mbegu zetu kama hatujaangalia kama zitamea vizuri. Kwa hivyo tunafanyaga germination test. Kama mkulima mdogo, huwa ninachukua kama kabakuli, ninaweka tissue kidogo ama zile nguo za cotton, ninaweka maji kidogo. Nikipanga mbegu zangu hapo, ikimaliza kama siku 5, kama ni maharagwe, itaniambia kama itamea vizuri. Nikiona imemea mbegu 10, ninaona hiyo ni 100%, hiyo ni mzuri kwa kuweka kwa seed bank. Nayo nĩ mathĩna meva ala mokanasya na ĩseso yĩĩ? Hizi mbegu zetu wakati mwingine zinavamiwa na wadudu, lakini kupitia yale masomo yale nimesema tumepitia kwa Seed Savers Network, tumetrainiwa maneno ya kupambana na hawa wadudu. Wakati mwingine tunachanganya mbegu zetu na jivu, tunachanganya na pilipili, wakati mwingine tunachanganya na kinyesi ya ng'ombe ambayo imekauka, tunaichoma, tunachoma maharagwe ya mahindi. Hizo njia zote tunatumia kwa sababu hatutaki mbegu zetu zidungwe na wadudu. Beatrice easya ĩseso yĩĩ nĩyĩtonya kũtetheesya kũola syĩko sya ũnyamasyo wa kĩ-mĩvaĩ. Vita za kinyumbani wakati mwingi zinaletwa na ukosaji wa pesa, Na sisi kama wamama, kama wakulima, wakati mvua imenyesha, kama hauna mbegu, wakati huo ndio huwa kama hakuna pesa, kuna kuwaga na vita mingi sana. Ni kwa sababu kama mimi mkulima, mama mkulima, huwa anasikia uchungu sana wakati mvua imenyesha, hana kitu ya kupanda. Kwa hivyo katika boma hakukuwagi na amani, kwa sababu unachelewa kupanda na kutakuwa na njaa katika boma lako, na mama anasikiaga vibaya wakati kunafika jioni ama saa 7, hana kitu ya kupikia mtoto. Fred Odhiambo kuma Rongo, kaunti ya Migori, easya soko wa mbeũ na ngetha ya nĩma ĩĩ nĩ nzeo, nũndũ Akenya nĩmaendee kũmanya kana malĩu ma tene nĩmo mena vinya mwĩĩnĩ. And now the market for this is mainly to these rich people that we have in Kenya. They are really looking for this maize because it is more nutritious. In fact, it is 25 more nutritious than the other white maize. That's why people are looking for it. So in terms of market, it has a market. We also have a market outside the country that if we are able to produce a lot of this, we can export it. Market in the villages is there because it is food, and food everybody needs. But market in the village, you realize that it may not be very expensive. It is cheap there. But some of us still don't know, because if you sell your product very cheaply, it may not help you to grow, because we also need to grow economically. So people on the ground also know the value of this. So most of the time you realize they produce what they eat, at the same time they produce some for commercial purpose. Vaa Kenya kwa oyu vena mũsukumo wa kũete mbeũ sya GMO. Syo syĩna mũisyo wĩva kwa mbeũ ii sitũ sya kĩthĩo? Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ nĩ kana ngũelesye. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Ĩndĩ twĩtiana na livoti ĩsu yake Robert Mũtukũ, na ĩla ĩkonetye maũndũ ma ũĩmi wa ĩvindanĩ ya tene. Katũkunĩkĩle maũvoo angĩ vala mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nũtuviwe mũthĩnzĩo wa ũthũkũmi wake wa kwendeesya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe kũya nthĩ ya Ghana nĩ nthĩnĩ wa African Public Service Optimum Award, vala ũnengiwe ĩtuvĩ kwa ũtongoi kana ĩnenganiwe ĩtuvĩ kwa atongoi kĩvathũkany'o ala makonetw'e kũalyũla mathayũ ma mwene nthĩ. Ĩngĩ, nthĩ ila syĩvikĩte nĩ vamwe na nthĩ ya Egypt, nthĩ ya South Africa, nthĩ ya Nigeria, nthĩ ya Ghana, katĩ wa ingĩ kauta. Ũmũnthĩ nĩtembw'a Ngai atũtethya vanene. Ve twĩ na African Public Service Optimum Conference and Awards. Ino nĩ syĩndũ sya kũtanĩa ũtongoi wa ala mathũkũmaa ene nthĩ. Either nasakũe kana nĩmaandĩkĩtwe nĩ serikali. Na nĩ kĩndũ kĩseo vyũ katika continent yaitũ ya Africa. Nũndũ kĩndũ kĩno nĩkĩũsisya andũ methĩĩtwe mbee wa myaka 2 mĩvĩtũku, andũ maendee kũchunguzwa, aingĩ matesĩ. Na nthĩ ila syonthe syĩ vaa nĩtembwe na South Africa, tũtembwe na nthĩ na kũu Egypt, Nigeria, all across the continent, syonthe twĩ vano nthĩ ya Ghana. Na nĩnoona kĩndũ kĩseo, nũndũ andũ ala methĩĩtwe maithũkũma ene nthĩ na makamathũkũma ene nthĩ nesa, andũ asu in the last almost 1.5 to 2 years methĩĩtwe maendee na kũsiw'a in every country, na makaatĩĩa mĩtalatala yoo, mũvaka makosa andũ ala monie mose. Kwoou, mbee nĩtũngĩe Ngai mũvea, kya kelĩ nĩtũngĩe ngavana wakwa mũvea mũnene, nũndũ taĩ kati ngavana Wavinya Ndeti, ndiĩkwatya kana nĩngwe nĩvikie Ghana. It's very good health, nĩmwĩa asante. Na ndiasya katika ũthũkũmi wa Africans kuma nthĩ tofauti, ĩthwe nĩ Ghana, ĩngwe nĩ Cameroon, ĩngwe nĩ Nigeria, ĩngwe South Africa, kana Egypt, nĩyenda andũ meyumĩtye. Mbee twĩkĩe andũ maitũ mbee. Kya kelĩ, twĩthukĩĩsye andũ maitũ. Andũ measya ata? Andũ meenda ata? Nĩ kyaũ makosete? Tũtonya ĩka ata? Kavindanĩ kau nake President William Ruto easya silikalĩ nĩyĩkĩte matambya maĩlu kũkitana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ruto easya kũkwata mbau aĩmi nĩkũtuma nthĩ ĩsyaĩthya lĩu mwĩanu, na kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Ĩngĩ nũvikie kwĩthĩwa aielesya kana silikalĩ nĩendee kwĩthĩwa ĩitũmĩa ilovia syoo ũndũ syaĩlĩte na nĩkwĩthĩwa ĩitheesya ngalama ya mĩtambũkĩle nĩ kana kũolanga ilovia ila itũmĩawa. Aneenie kĩĩ kũya sukulunĩ wa mũsingi wa Cardinal Otunga, Mosocho High School, ũla wĩ ngalĩkonĩ sya Kisii. Ruto nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe na wũmĩĩsyo nthĩnĩ wa moalyũku kĩvathũkany'o ala maendee ũkũsĩwa. Lazima tukubaliane vile Kenya itasonga mbele. Tutafanya bidii kwa pamoja. Na mimi sitawaangusha, mimi nitafanya bidii mpaka hii Kenya itabadilika. Na I want to promise you, hii Kenya tutaibadilisha. I promise you. Mimi, wakati nimechukua usukani, fertilizer, ile mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 7,000. Mimi niliwaambia niko na uwezo kama rais kupanga vile fertilizer hiyo itashuka chini. Sasa inauzwa shilingi 2,500. Na ndio wakulima wengi wameenda shambani, wametuzalishia chakula na chakula imeongezeka. Niliwaambia jambo la pili, mbali na kupunguza bei ya chakula kwa kusaidia wakulima, lazima vile vile tuongeze mapato kwa wananchi. Lazima tuwe na mbinu ya kuhakikisha ya kwamba kuna ajira, kwa sababu kama kuna ajira, pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio sababu mimi nimepanga na tumepitisha kama serikali, tuko na mipango matatu, karibu manne, ya kuzalisha ajira Kenya, kwa sababu tukizalisha ajira, tutahakikisha watu wengi wako na pesa. Nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna universal health coverage, mahali ambapo hakuna Mkenya tena atauza mali yake ili alipe bill ya hospitali. Na ndio tumeweka mpango ya universal health coverage, na tumeanza hapa chini. Huyu Simba Arati atawaambia kuna community health promoters 2,800 Kisii, na tumekubaliana, mimi nimetoa vifaa ambayo itasaidia hawa community health promoters kuwapima na kuhakikisha kwamba tunashughulikia magonjwa pale kijiji kabla hata hujaenda hospitali. Hawa community health promoters vile vile watalipwa nusu mshahara yao na county government, na mimi nitalipa nusu yake, na mimi naanza kulipa this month. Nimepeleka sheria bunge, na mimi nataka niwashukuru hao wabunge. Hao wabunge ni watu wazuri sana. Wamepitisha sheria nne kule bunge ya kuhakikisha kwamba, number one, tunatoa ufisadi kwa mambo ya afya. Number two, tunahakikisha ya kwamba madawa itafika kwa kila hospitali. Na tumekubaliana ya kwamba hata wauguzi tuko na mpango ya sawasawa. To make everybody happy. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, livoti ĩsu yekwĩthĩwa ĩtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũsyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Vilingi wa maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩna kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩna wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu, kũkũetea maũvoo meo na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee, namo atongoi ma kanisa nĩmakũlw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkonia maũndũnĩ ma ũtongoi ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya mĩtuo na mĩkalĩle kwa mwolooto ũla waĩlĩte myanyanĩ kĩvathũkany'o. Aineena ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya atavany'a kya ngwatanĩo ya atavany'a ya kũmina mwaka kũya wodinĩ ya Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, mũsomi na mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi, Ndakĩtalĩ Maurice Wambua, nĩwaweta kana kũkonw'a kwa kanisa maũndũnĩ ma ũtongoi kũkaete ũvĩndũku maũndũnĩ makonetye ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Doctor Maurice Wambui nena kya mbee nĩwathingĩlĩla vata wa atongoi ma kanisa kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kwambĩĩsya makundi ma kwĩyendeesya kĩũkwati. Maĩle kwĩthwa mena ngwatanĩo, maka form institutions. Ũkaĩsya yu ta iveti ila syĩ kũu, ta iveti ila ingĩ syĩthaa na ikundi sya iveti. Nisanganĩte kĩla kĩndũ kyonthe, oyu makwete kũaana sikũkũ, angĩ makaana mĩtu, angĩ makaana masukalĩ, angĩ makaana kyaũ ĩvindanĩ ya sikũkũ. Na kĩu syĩthĩwa mavasita maingĩ kĩndũ meũkomanĩa vandũ ĩ, makaana kĩndũ. Kwoou, maĩle kwĩthwa mena ngwatanĩo, ũkethĩa onthe nĩmathũkũma vandũ vamwe, na ũkethĩa onthe nĩmathuthanie kana maeke, maeane o vamwe ndetonĩ ya Ngai na kũea naĩ nĩ kĩ society. Kĩngĩ ndonya kũlya nĩ kana atĩ, oyuyu atavany'a onthe, kĩla vandũ maĩ, na nona mathuthya va, maende matwae syana syoo sukulu, na mayaivothea nesa, na mai make sure syana syoo nĩsyavika sukulu. Maeke kwilĩa syana no ĩndĩ syambĩthie sukulu, mayambĩa kũinenga role sya ĩkanisanĩ, we nĩwe ũkũngamĩa mbesa sya ĩkanisanĩ, we nĩwe ũkũngamĩa nthembo, we nĩwe ũkũngamĩa usher, we nĩwe ũkũngamĩa kũthokya aeni, we nĩwe ũkũngamĩa kũua kyai. Doctor Wambua ĩngĩ ĩthingĩlĩla vata wa kũkonywa kwa kanisa ũtongoinĩ mũvango ũla wakũlya atongoi makumbatĩlye kwa vanene. Ndikũlya atongoi namo malikye mavasita ũtongoinĩ wa nthĩ, nĩkwĩthwa atavany'a methaa makwatĩe kĩsio kĩnene vyũ kya society, nĩmo mekalaa na andũ, nĩmo methaa mesĩ andũ mũno. Kwoou malikywe namo ũtongoinĩ. Na tũkũte expect ona nzama, ona kamati ila syũseũvw'a nĩ ũtongoi ũũ wa politics, maisye malikye atongoi kadhaa vu nthĩnĩ ma kĩkanisa, nĩ kana wĩthĩe namo nĩmekata, nĩma participate nĩ ũtongoinĩ. Ũkaisye yu atavany'a aingĩ mendekaa ĩvinda ya siasa. Ona kwĩ mũkutano wa siasa, ona kũkethwa kwĩ mũkutano ũnenganwa kĩndũ, nĩw'o atavany'a maiw'ata vandũ. Matonya kwĩsa kwĩw'a andũ ma siasa makũlya, "Vaa nĩvetha ve pastor atũvoye, nĩvetha ve pastor avingũe mũkutano." Na ona methaa metĩtwe pastor makĩta kũlya, "Nĩvetha ve pastor ũmwe va kĩkundinĩ kĩĩ avoye." Kwoou twenda kuma vau vonthe, twĩ pastor namo, mapastor namo menenge ndaĩa, na mainenga ĩkanisa ndaĩa, na mainenga mathabaũ ndaĩa. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amemba ma ngwatanĩo ĩĩ ya atavany'a maiweta ta kĩũvĩndũa maũndũ maingĩ. O ĩngĩ maiweta ngwatanĩo ĩĩ ya vamwe ta ĩkwaĩlya mĩkalĩle yoo ta atavany'a maathana kũka vamwe na kũkwata mbau walany'o ũũ. Vate ngwatanĩo, tũi vandũ tũendete. Na takwatana na twetha tũendete twĩ vevanĩ ũmwe, Ngai nũkũvikĩa kũtũvikya vandũ vaasa. Kĩla kĩngĩ no imena. Ũkethĩa etha kanisa ũũ nĩ wa AIC, ũũ nĩ wa kũokoka, ũyĩthĩa tũyũkwatĩanĩa. Nĩkũlya mavasita onthe, tũkwatĩanĩe, wĩthĩe ona etha nĩ mũndũ wĩna harambee, nĩtwathi harambeenĩ. Etha no mũndũ atwĩte na thĩna, nĩtwathi thĩnanĩ ũsu, twathi kũĩa nake. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nake Ngai vau nũkwoseleela na ailikĩlĩĩla. Nũndũ wa kwĩtha etha mũndũ wĩtwa mũthũkũmi wa Ngai, onany'e ũw'o ũthũkũmi wa Ngai. Yaani kũkĩlany'a kwa mapastors kwĩ kw'oka. Vaingwa kĩndũ kĩngĩ twendeesye eka kũkĩlany'a. Pastor kuma vaya nthĩ, okĩle, akwate nzĩa ya ũsomethya syana, akwate nzĩa ya we mwene kwĩsukuma kĩmaisha, nĩ kana ũvoo mũseo ũnengwe ndaĩa, nĩ kana twĩthĩwe na syana nzomu, twĩthĩwe na maendeeo ma mapastors, na twĩthĩwe na mĩsyĩ mĩseo. Nĩ lazima pastors tũkwatane, twĩne na kĩndũ na wasya ũmwe, na tũyĩendeea na mbee, na Yesũ ayosa ndaĩa ũndũnĩ ũsu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Masongaleni, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee nake, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ, mũno mũno mbunge, aiweta kana ĩkete kwĩthĩwa yĩivĩtũkĩthya mĩtalatala na mĩao myeũ ĩla ĩkũthi ũtee na wendi wa ene nthĩ. Raila aineena nĩwavikĩĩa kwĩthĩwa aitũla mũtĩ spika kana maspika ma mbunge, aiweta kana makete kwĩthĩwa maiengemea ngalĩkonĩ ĩmwe kĩla kĩkwĩthĩwa kĩithi ũtee na ene nthĩ aingĩ. Bunge inatakikana, hiyo ni inaangalia kazi ya serikali kuu. Lakini kama bunge inafanya kazi ya serikali kuu, sasa nani ata oversight bunge? Sasa kama bunge yenyewe imefinywa mateke, manake sasa kama serikali kuu imeleta sheria, takikana bunge itetee haki ya wananchi. Sheria kama hii sheria ya fedha ambayo juzi wameleta katika bunge, takikana bunge ipinge. Lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale, wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi? Kwa upande mwingine, unaona wanasema wanataka kuuza mashirika ya serikali. Hii KPA, ati NOC, ati hizi Mumias, Nzoia na kadhalika. Na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja wameleta ati bunge isikague kazi ya serikali. Na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria. Speaker must be somebody who's neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or a leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. My friend governor, sema yeye ni deputy leader of Ford Kenya. Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya, na speaker wa taifa ya Kenya ni nani? Hiyo, nataka hiyo swali umuulize yeye. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nayo livoti ĩsu yake Raila Odinga nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũsyokethya kala mĩtambonĩ, twĩna maũvoo angĩ kauta ala tũkũmbanĩsya. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Go deal with the issues that Kenyans are raising. Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o ketha yĩkaumĩlya kamũndũ. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika silikalĩ, silikalĩ yanangĩkĩie. Laundi ũũ tũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookethya kĩndũ kĩĩ kĩendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanũkũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ vaa Mũtongoi FM, twĩũnengeleli maũvoo tondũ makĩtĩka, maitũmwa nĩ aandĩki maitũ ma maũvoo kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ, mavika mesanĩ itũ ya maũvoo, tũkamasunga, tũkamathiana, tũiũnengeleli me makeleku nesa, tũimanya kĩla kĩendee Ũkamba witũ na nthĩ yonthe. Nĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, wĩ nakwa Betty Wambua, Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Wĩtano nĩwaumw'a kwĩ atavany'a ma ũvoo mũseo na ala mate na masomo ma kũendeesya kũtavany'a kũvika nthĩnĩ wa imanyĩsyo nĩ kana kũkwata masomo ma theology ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na atavany'a angangany'a. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ũmwe na ũla wavikĩĩa kwĩthĩwa kana ũmwe ĩvindanĩ ya kũkũsĩĩwa kwĩthĩkĩwa ngovia kwa andũ 60 na ala makwata diploma ĩtina wa kũsomea theology kwa kĩlungu kya myaka 2. Kyathĩ kĩla kĩtwaiwe kanisanĩ wa Healing Mission and Ministries ngalĩkonĩ sya Jomvu kũya kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yumanĩtw'e kwa ũliku nĩwe Angelina Muse. Bishop Ezekiel Onyango, na ũla nĩ mentor mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya ũtavany'a wa ũvoo mũseo kya Life School International, nĩwaweta kana ve na vata wa atavany'a kũsomea theology nĩ kana mavikĩe kũkitana na atavany'a angangany'a. We are going round Kenya. The main aim is that we may preach the true gospel. We are not advocating for people who are selling salt. That is not in the word. And those who are selling the brooms, those who are selling waters, please, pastors, let's desist from this. Let us come to school, learn, and know the ethics of God. And this will be of a great essence to us. Kwa hiyo, pastor, popote ulipo, kama huna cheti cha masomo ambacho kitaandamana na kanuni za CBET, kimbilia Life School, tutakusaidia. Na pia tunaomba serikali wasisumbue wachungaji kwa sababu ya masomo, maana kuhubiri ni mwito, sio kazi mtu anaandikwa. Atavany'a aa maneenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwĩ atavany'a 60 na ala manasomee diploma maũndũnĩ ma theology, vala makũlw'a kũtũmĩa mavalũa ala makwatwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũnyaĩĩkya ũvoo mũseo vaa nthĩ ya Kenya. Tumekuwa na tatizo la serikali na makanisa kwamba wachungaji hawajasoma, na kuna wachungaji wengi ambao hata hawana school fee ya kulipia vyuo ambavyo vinasomesha watu. Life School ni alternative. Tumekuwa tukifundisha wachungaji free of charge kwa sababu Life School inakuwa sponsored kutoka Amerika. Nimeweza kusaidia wachungaji wengi sana. Kwa sababu ya kazi hii inayotendeka ni kwa ajili ya wachungaji maskini ambaye hangewacha kanisa lake na aende akae ndani ya masomo miaka 2 ama 3. Hawa tunawasaidia, tunawafundisha, alafu wanaendelea na kazi ya Mungu wakiwa wanasoma. O na ũu wĩ vo, nĩmakũlya silikalĩ ndikamavinyĩĩe atavany'a ala mate na mavalũa, nĩkwĩthĩwa masomo aa nĩmendaa ilovia mbingĩ na aingĩ moo mayĩ ũtonyi wa kwĩa na kwĩyũngamĩa masomonĩ. As the school is being sponsored, we need also to reach out because now we and CTI are connected. CTI is Capacity Training Institute. Life School is under incubation of CTI. That is why our certificates now are accepted. And then again, CTI is in conjunction with Nairobi University. So with this, when we come to CTI, we need to train pastors. We give them the professional certificates in Christian ministry. So we are asking if we can get support in any county we go. We shall come to you, governors. We shall come to you, the government. Help us train pastors. Don't beat us or stone us, and yet you have not given us time to learn. Let us learn. Then after that, if anyone will go against, then you can now point a finger at any. Na wamekuwa wanafunzi 60 kutoka kwa makanisa yetu. Tuna makanisa karibu 20 under Healing Mission and Ministries of Kenya, na leo walikuwa wakichukua diploma certificates ambazo wamezifanya kwa miaka 2 chini ya Life Ministry, walimu na mentors ambao tumekuwa na wao na wanatufanyia kazi nzuri sana, na kwa hivyo tunajua kuwa baada ya hawa wanafunzi wameshafuzu, bila shaka kila pastor tuna expectation yetu kwa kila pastor ni kila pastor aanzishe kanisa. Manake tunataka kufikia ulimwengu, na hapa Kenya peke yake tunamwomba Mungu ili tukaweze kufikia makanisa 100. Jackson Nyundo Baya nĩ ũmwe wa ala meekĩwa ngovia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ni kwamba kama mchungaji, tunawashauri wachungaji wote Kenya hii na hata dunia nzima kwamba wapitie shule ya mafundisho ili wapate kujifunza, wasiende kusimama mbele ya umati wa watu na kuongea maneno yao, lakini waongee maneno yaliyoko katika Biblia ili kwamba wakaweze kusaidia watu. Maana maandiko yanatuambia kwamba neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi, unaposoma Wakolosai 3:16. Kwa hiyo ni vizuri kila mchungaji apitie chuo cha Biblia, afundishwe ili aweze kuhitimu, ndiposa anapoenda kule asifanye sarakasi, akahubiri injili ya kweli, watu waokolewe, watu wamjue Kristo Yesu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaendeea kũmũkathĩĩa President William Ruto aithing'ĩlĩĩla kana ena mũĩkĩĩo nthĩ ya Kenya ĩendete kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Gachagua nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩ mokonĩ maseo, aikũlya ene nthĩ matavye ndongoi ya Azimio Raila Odinga kana kwa oyu Ruto nĩwe president. O ĩngĩ atongoi kuma kauntinĩ ya Kisii vala mevikĩte nĩmathanaa kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana kũunĩka kĩmaendeeo. Mimi nimefurahi sana vile mumeongea hapa leo. Bwana Gavana, umeongea mzuri. Kibagedi, umeongea mzuri. Yangu tu ni kuomba, vile mnaongea rais akiwa hapa, Hata akitoka, muendelee kusukumuza the same way. Let's be consistent. Kama tumemtambua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto, vile mmesema hapa, hata siku baba anakuja, mrudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, so that we are consistent, because it's good to be consistent. Kama kuna wengine watamtusi huyu rais, it cannot be you, kwa sababu miaka 5 alikulea, alikupatia chakula na watoto wako, alikupatia kazi. Hata kama hupendi, hata kama hutaki, at least akitusiwa isitoke kwa mdomo yako, kwa sababu unaweza kupata laana. Ama si nimemwambia vizuri? Kwa sababu amesimama hapa mbele ya kanisa, amesema, "This is my father. Huyu ndio amenifundisha, ndio amenilea." Unawezaje kwa hiyo mdomo imekubali ni babako itoke maneno ya kumtusi au kumkera ambaye alikutunza, alikulea? Na ĩndĩ twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ mevo, maũvoo makonetye mathaũ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. We waatata kũkua kĩw'ũ mũtũngi ũte musũu, ndũema kũlũa? We waavulany'a manga maue na methĩ, ndũema ũlavwa? Nĩtwosete vata wa kũũmanyĩthya na ũito ũla waĩlĩte. Nĩtwĩthĩawa twĩsĩ kĩla tũkũelesya, nũndũ nĩtwĩyũmbanĩtye. Vaa vai kwenzwa mang'ũĩe kana ũndũ weevaka kĩw'ũ. Vai wa mũongonĩ kana wa ndanĩ. Ũw'o kwĩ nzĩa kĩvathũkany'o sya mĩkũmũkanĩlye ila nĩ vamwe na kũneena, nzĩa ya mavisa, na kũtũmĩa meko. Ataalamu nĩmekalĩte nthĩ na kwona ve vata kũtw'ĩĩa nzĩa ii syonthe ĩsyĩtwa yĩmwe, na vate ngananĩo meetĩkĩlana. Nĩ vilingi wa maũvoo. Kĩthimi no kĩmwe. Ũw'o. Twĩthaa twĩsĩ kĩla tũũkũtavya, nũndũ twĩthaa twĩyũmbanĩtye. Ũvoo nĩ vinya. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Vaa Mũtongoi FM, twĩkũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ ya Mũkamba vamwe na kũmia kyeninĩ. Komana nakwa nyie Michael Muli wa Nyamai kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune.